Chulu ndimaonera clip ina yake imene akuti Alfred Gangata amapangisa nsonkhano kulilongwe ku Central Region. Akuti ndi Vice President wa chipani chimene chikufuna kuti chizalamulirenso dziko la Malawi. Ndiye pa nsonkhano umenewo amanena kuti Amalawi tate tikupempheni kunena kuti mumuvotereso Peter Mutharika chifukwa munthu ameneyi anabereka ana ake, mmodzi mwa iwo ndi lawyer ku America ndipo ndi mmodzi mwa maloya oziwika bwino ku Americako mwa maloya 100. Amalawi ndimati ndiwafuse azinzathu amene muli ku Nyasa College mukuphunzitsa ku Nyasa College malamulo, komanso amene muli maparastatos umwanzathu opita bwino ku skulu. Inu dziko limusamasire zifyenthe zosapita ku skulu kumalamulira dziko likumajoina politics. Mukutipangisa kukhala ngati anthu osazindikira, very disappointed nation. Inuyo anzathu amene munapita ku skulu, IQ yanu ndiyo thamanga bwino, yozindikira. Join politics kuti mukwanise kuliphula dziko la Malawiri pa mavuto. Politics ya umbuli, politics yosaziwa chimene uli wakhalira dindo, politics imene singathandize Malawi wakumuzi, politics ya imene ngangoonjezera mavuto mu dziko la Malawi. Ndikuganiza kumene akonena athangata kunena kuti Amalawi ndithu mmamawa kupita kukavotera Peter Mutharika, munthu wokalamba kale, chifukwa chonena kuti ali ndi mwana mmodzi mwa anawo ndi lawyer ku America, ndipo ali mmodzi mwa maloya 100 ochita bwino ku Americako. Kuti mukafufuze ana a Mutharika amene akukambidwa apawo, kumudzi samabwera ndi machona, anthu oti ngakhale Gangatayo atati wafika nyumba mwawo azimuona ngati kuti chiserekwete china chake changofika pa khomo pawo, sanga mpange even attend. Do you think the whole vice president kumauza Amalawi kuti kamuvotereni Peter Mutharika chifukwa anabereka mwana amene ndi lawyer ku America? Tikamakamba kuti fundo za chipani cha DPP sitikuziona zotukulira dziko chifukwa kuti Amalawi mwangotentheka, mwangosupuka mtima, mubweresa mavuto ena times 2 amene mukukumana nawo. Mukafufuze misonkhano yonse ya DPP, palibepo mmodzi amene akukamba mfundo zozatukula Amalawi. Nkhani yake ndiyo titiro wa Boma, timuchosa ameneyi, tipanga mwako ni mwako. Inu dziko sitimangosintha atu president ngati mene timasinthira socks kapena underwear atu ya. Muziganiza mukamapanga ziganizo zanuzo kaya ndi umbuli. Peter Mutharika wakalamba akuyenda ndi anthu opanda ntchito, osazindikira, ndi akukauza anthu kuti mumuvotere chifukwa kuti ali ndi mwana ku America. What's that? The whole vice president kumauza Amalawi kuti mumuvotere munthu chifukwa ali ndi mwana ku America. What is the matter there? What is our concern with the education ya mwana wa Peter Mutharika pa dziko la Malawi? Amalawi mudza ndikumbukira siku lina mukapanga mistake iso kwatenga a DPP kwalowesa Boma. Chimene ndingakuuze ndichonera kuti a DPP anayenera kuwapepesa Amalawi lero. Aziwapepesa Amalawi, tinakulakwirani, tinachita zinthu zosakhala bwino, tinatenga drama zonse Boma amene titaona kuti achili chakwera ndi chilima akutenga dzikoli usiku wa siku libelero. Uyu ndani uyu akuti director of finance analika ndi akuti atika reserve bank governor Daliso Kabambe anatenga drama zonse kukazisiya mmatumba anyamata DPP. Don't be deceived Amalawi. DPP ikuyenera ili ndi ngongole yaikulu yoti uziwapepesa Amalawi pa misonkhano osati kuzikweza kunena kuti fetitenga Boma. Satenga Boma ilili alibe mfundo ina ile yosetukula Amalawi.
Iyayi mwazimvera nokha Malawi pano pa Nyasa Voice Box. Mkulu ameneyo akulankhula kuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP chikuyenera kumakhala pa msonkhano kumatipepesa ife Amalawi chifukwa anatibera ndalama za nkhaninkhani, komanso iwo akamati atenga boma lake liti boma limene litu satenga. DPP ilibe mfundo ina iliyonse yotukula Amalawi. Kulankhulatu kwameneko kwa mkulu ameneyo nditi mati pano tikufunseni kuti mugwirizana nazo zokuti DPP ilibe mfundo ina iliyonse yotukula Amalawi, komanso iwowa akuyenera kuti adzitipepesa ife pa misonkhano ngati nzika dziko lino osati kumadzikweza kuti iwowo atenga boma. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.